Ech? Da. Na, ni jyst yn meddwl achos bod Gwydion wedi gola ymlaen. Mae yn gamp, gwneud yn siŵr bod chi'n gallu gweld fi, ond bod chi hefyd yn gallu gweld y sgrin tu ôl i fi. Os ydych chi'n cael trafferth gweld y sgrin, plis dydwch wrthyn ni yn eitha buan ar gychwyn gwasanaeth, achos dwi'n eisiau chi fod methu gweld pob peth trwy'r gwasanaeth, achos fysa hwnna'n ddiflas iawn i chi. Ond croeso i'n gwasanaeth ni bore yma, lle fyddwn ni yn addoli Duw, yn myfyrio ar ei gariad o, a mawredd Iesu Grist yn arbennig wrth i ni ddod at yn gilydd at fwrdd y cymyn. Chydig bach o gyhoeddiadau i ddechrau. Gyda ni'n astudiaeth feiblaidd heno am 6:00 yn y stafell trwodd ac ar Zoom. Mi fyddwn ni yn ail-afal ar yn taith ni trwy lythyr cyntaf Pedr. Ac os dwi'n cofio'n iawn, pennod 3, adnodau 1 i 7. Os gawch chi gyfle i ddarllen cyn dod heno, fysa hynny yn wych. Mae cyfarwyddyn ni'n os Fercher yn hi Rebecca, ac ar Zoom am 6:30, ac yna bore Sul nesa, Ysgol Sul, rhywun un amser ag arfer, a Gwasanaeth am 10:10 dan ofal Dafydd Job. Dwi'n meddwl bod yna gyhoeddiadau eraill. Os oes na, na i ddeud wrthych chi rhywbryd trwy y dechnoleg. Felly, da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar ystyr ac arwyddocad y cymyn wrth i ni addoli Duw bore yma. A trio meddwl o'r newydd. Balwn nath fyrstio. Wan, o hwnna ddim yn rhan o yr hyn o'n i wedi drefnu. Ia, da ni'n trio wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, ystyried cyd-destun y swper ola, a mi fydd y darlleniad yn mynd â ni nôl at yr o'r uwch ystafell a Iesu hefo'i ddisgyblion, a dysgu gwersi i ni ynglyn â pwysigrwydd y cymyn, pwysigrwydd aberth Iesu Grist i ni. Felly na i weddio, a mi wnawn ni ganu yn emyn cyntaf. Dwch i ni droi at Dduw a gweddio. O Dduw ein tad, da ni eto isio canmol dy enw di, am fod yn Dduw llawn cariad. Duw sydd yn gyfiawn ac yn sanctaidd, ond eto yn sgil pwy wyt ti, dy fod ti wedi dod i'n cyfarfod ni'n Iesu Grist. I sicrhau bod ni sydd yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu yn pechod, bod ni'n heiddi dim byd yn cael profi o'th heilioni rhyfeddol di, yn cael derbyn maddeuant yn Iesu Grist, yn cael pwyso ar dy addewidion di yn y Beibl, y byddwn ni'n ddiogel yng Nghrist am byth. Da ni'n gweddio arglwydd wrth i ni dyfoli di bore yma, y byddi di trwy ysbryd glân yn harwain ni, y byddi di'n arwaith yn calonna ni ar yn meddylia ni, yn gwneud ni'n effro i dy neges di i ni. I'n helpu ni arglwydd i ddod i dy nabod di'n well ac i dy garu di'n fwy. I ni fod yn fwy parod i ildio'n llwyr i ti mewn ffydd ac edifeirwch. Bydd ar waith yn rymus yn plith ni felly trwy'r ysbryd glân. Yn yr gwasanaeth, ond hefyd yn yr ysgol Sul, arglwydd da ni'n dyheu i gael dy brofi di yn gweithio yn plith ni. A da ni'n cyflwyno'r gwasanaeth felly i ti, yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu felly, yn mynegu yn dyhead i addoli Duw, yr un sydd wedi dod i'n plith ni yn Iesu Grist. Arglwydd feth addolaf di, mae dy enw'n ddyrchafedig. Diolch am fy ngharu i, diolch i ti am ein hachub. O'r nef y deithos di'n byd i'n hachub ni. Talu'n dyled ar y groes a wnaethos ti. Dod yn fyw yn ôl o'r bedd a dyrchafu nôl i'r nef, arglwydd feth addolaf di.
Mae Nia am ddod ymlaen wan i ddarllen i ni. A da ni'n mynd i droi at Efengyl Luc a pennod 22. Diolch yn iawn, Nia. Di Rodri sôn am o'r uwch ystafell wan. Dwi bron yn siŵr bod fi wedi bod yn ar ymweliad ar Israel rei blynyddoedd yn ôl efo grŵp o Gymru. Yn ymweliad yn dithiol iawn, troedio lle oedd Iesu Grist i bod. So fan stori sy'n dod nôl yn ddew iawn. Sefydlu swper yr arglwydd. Pan ddaeth yr awr, cymerodd ei le wrth y bwrdd a'r apostolion gyda gef. Meddai wrthynt, mor dair y bym yn dyheu am gael bwyta gledd y Pasg hwn gyda chwi cyn i mi ddioddef. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, na fwy taf hi byth hyd nes y cyflawnir hi yn neirnas Duw. Derbyniodd gwpan, ac wedi diolch meddai, cymerwch hwn a rhannwch ef ymhlith eich gilydd. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, nad yfaf o hyn allan o ffrwyth y winwydden, hyd nes y daw teirnas Duw. Cymerodd ddara, ac wedi diolch, fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff, sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, sy'n cael ei dywallt eich mwyn chwi. Ond dyma lawr ymradychwr gyda'n llaw i ar y bwrdd. Oherwydd y mae mab y dyn yn wir yn mynd ymaith, yn ôl yr hyn sydd wedi bennu, ond gwair dyn hwn y bradychir ef ganddo. A dechreussant ofyn ymhlith ei gilydd, pryn ohonynt oedd yr un oedd am wneud hynny. Diolch yn iawn, Nia. Plant, da chi eisiau dod ymlaen nhw? I mi gael sgwrs bach efo chi? Iawn. Gwych. Digon o seti bawb arbennig. Dwi eisiau gwybod, ydych chi yn edrych ymlaen at rhywbeth mewn 11 diwrnod? Chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd mewn 11 diwrnod? Pasg, ddim cweit, mi fydd Pasg yn dod mewn chydig bach mwy na hynny, 11 diwrnod. Llia? Dydd Santes Dwynwen. Wel, o'n i'n mynd i helpu chi, mae gen i lun o galendar ni i fyny ar y sgrin. A mae yna rhywun wedi sgwennu'n calendar ni, disgo Santes Dwynwen. Wan, dwi'n gwybod dim byd am hwn. Ydych chi blant? So, di o ddim yn mynd i fod yn ysgol Hywlas? Ydy o'n mynd i fod yn ysgol Garnydd? Na. Ai jyst Anti Gwenos yn mynd i fynd i ddisgo Santes Dwynwen? Felly byddai'n ei gael sgwrs am hyn ar ôl mynd adra. Ond, Ionawr 25, mae hi'n ddydd Santes Dwynwen. Wan, beth sy'n fel arfer yn digwydd ar ddydd Santes Dwynwen? Mae o yn rhywbeth arbennig i Gymru, a da ni'n dathlu rhywbeth adeg dydd Santes Dwynwen. Llwch chi feddwl be ydi o? Dathlu Nadolig? Na. Aran? Ti'n gwybod? Ti'n eisiau dweud? Rwy'n arall? Chi? Dathlu cariad dydd Santes Dwynwen ydy y fersiwn Gymraeg o Valentines, dydd San Ffolans, lle mae o'n ddydd sy'n cael ei roi i feddwl am gariadon, pobl yn caru gilydd, ac felly yn aml mi fydd cariadon yn rhoi cardiau i gilydd, anrhegion, weithiau mynd allan o'n bryd a fwyd. Wan ta, allwch chi feddwl am ffordd i roi rhywbeth neis i
rwy'n da chi'n garu. Dwi wedi rhoi chydig bach o esiampla, do? Chocolates, mynd allan yn fwyd, cardyn, hefo ryw negas bach neis. Ydych chi'n fel am beth arall? Lle ci? Be? Ydy Martha'n cael pen-blwydd ti ar un bryd? Wel, dim yn bwysig cofio hynny hefyd. Wel, dwi eisiau dangos rhywbeth i chi. Estalwm, doedd pobl ddim gymaint yn anfon cardia, ond yng Nghymru, mi oedden nhw'n anfon rhywbeth, neu'n rhoi rhywbeth arbennig i'w cariad. Ac mae o yn rhywbeth da chi'n gallu gafal yn efo. Modrwy i bobl sy'n prodi, ia. Ond ella cyn, neu os oedden nhw eisiau dangos i cariad tuag at rhywun, oedden nhw'n rhoi rhywbeth. Ti di atab eitha dipyn o gwestiynau, dro gyfle i rhywun arall gynta. Aran. Wel, ia, sgwennu cerdd, ia, poem, da iawn. Mae rhywbeth ti'n gallu gafal yn efo. Mae rhywbeth ti'n gallu ddefnyddio hefo bwyd, Juda? Da chi eisiau gweld un? Iawn, mae hon di dod o tu ni. Ac nes i roed hon i Gwenno pan nathon ni brodi. Iawn? Wan, na i fod yn onest, dim fi sydd wedi gwneud hon. Just so gofyn i chi feddwl, waw, mae'r Hodri'n gallu gwneud gwirthiau hefo coed. Dim fi nath wneud. Yng nghefndar i nath wneud hon, sydd yn gwneud llwy a caru. Wan, sbiwch ar y gwahanol symbola ar y llwy garu yna. Dedwch wrtho fi beth o'ch chi'n gallu weld yn y llwy. Cynan. Cloch, ia, achos am ganrifoedd pan o pobl yn prodi, oedden nhw'n gwneud hynny mewn eglwys ac o'na glwcha yn canu. Daniel? Croes yn y canol, da iawn. Iep, cynan arall, cynan ap arall. Be ddys ti? Calon, calon yn symbol o gariad. Beth arall? Anna. Hr a g. Pam mae yna hr a g yn efo? Cynan. Rhodri a Gwenno, ia. A ti'n gwybod be nath un ffrind gwirion i mi ddeud wrth weld hon fyny ar y wal? Nath o syllu ar hwn a nath o mynd, handi de. Os ti'n ffrio hefo Gwenno, elli basio hon ymlaen i'r hyn Murphy. Mae yna reina chi sy'n nabod Rhyn Murphy'n gwybod bod wedi prodi gwawr. So, handi iawn. Ond mae yna symbola gwahanol am gariad, does? Wan, da ni, heddiw, pan fyddwch chi troedd yn ysgol Sul, da ni'n mynd i gael cymyn. A efo cymyn, mae yna win mewn cwpana, a mae yna fara o dan y blat. Na i ddangos o i chi. Mae yna fara yn fama, does? Wan, pam dych chi'n meddwl bod ni heddiw, ond hefyd Cristnogion ar draws y byd, yn bita bara ac yn yfad gwyn? Aran? Ti'n gwybod? Swper ola Iesu. A gyfwch hwn cof amdana. Da iawn chdi. Da. A dyna ddod darlleniad glwswn ni gan Antinia cynt, ynde? Yr hanes am Iesu Grist mewn stafall yn cael swpar hefo'i ddisgyblion ac yn cymryd y gwyn a'r bara ac yn deud mae hwn yn pwyntio at fi yn marw ar y groes. Felly'r peth rhyfeddol ydy pan da ni'n meddwl am gariad Duw yn Iesu Grist, mae'r cymyn yn arwydd clir, nid yn unig i ni yng Nghymru, ond i bobl ym mhob gwlad. Dyna sut da ni'n cofio am gariad Duw yn Iesu Grist. Ac a dweud y gwir wrthych chi, dyna pam mae yna groes yng nghanol hon. Pan oedden ni'n prodi, oedden ni eisiau Iesu Grist fod yng nghanol yn prodas ni, ac felly da ni'n rhoi y groes. Felly mewn ffordd ryfedd i rei pobl, mae'r ffaith bod Iesu Grist wedi marw ar y groes a bod o'n cael ei ddangos i ni hefo'r bara a'r gwyn, yn arwydd i'r byd cyfa am gariad Duw. A mae gennym ni un adnod, os o'n i mlaen i sleid nesaf, gennym ni un adnod sydd yn dangos hynny yn y Beibl. Dyma be ydy cariad.
Dim y ffaith ein bod ni'n caru Duw, ond y ffaith ei fod o wedi'n caru ni, wedi anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am yn pechoda ni. Felly pan da ni trio mesur neu meddwl am gariad Duw, mae y bara a'r gwyn a Iesu Grist yn marw ar y groes, yr arwydd mae Duw wedi rhoi i bobl ar draws y byd i gofio am ei gariad o. A da ni'n gallu diolch a derbyn y cariad hwnnw wrth drystio yn Iesu Grist. Diolch i chi am wrando. Diolch i chi am fod yn gymaint o help i fi wrth wneud storis plant drost yr bron i faint. Dwi'n wedi gwneud blwyddyn? Na, im cweit blwyddyn eto. Dwi'n mynd i weddio, nawn ni ganu emyn a wedyn gewch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul, ia? Ond nawn ni weddio i ddechrau. O arglwydd Dduw, da ni'n diolch i ti bod dy gariad di wedi cael ei ddangos mor glir yn Iesu Grist yn dod i'r byd a Iesu Grist yn marw ar y groes yn lle ni. Wrth i ni feddwl mwy am hynny, da ni'n gofyn am dy help di trwy dy ysbryd glân. I ddiolch am y cariad, ond i drystio yno ti arglwydd Iesu. I ddod yn ffrind i ti ac i brofi y bywyd newydd a'r cariad hwnnw sydd yn dod wrth fod yn un o dy ddisgyblion di. Parhau yn arwain i felly trwy yr ysgol Sul ac yn y Gwasanaeth wrth i ni gyflwyno a gofyn dy help di yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, yr un sydd wedi'n caru ni hyd yr eitha. Amen. Wan, da ni'n mynd i ganu hen emyn Gymraeg sydd wedi cael ei sgwennu i blant, ond i blant o bob oed mewn gwirionedd, yn sôn am be mae Iesu Grist i wneud a sut da ni isio ymatab i be mae Iesu Grist wedi wneud. Dewch blant bychain, a plant mawr, dewch i foli'r Iesu, cariad Duw, cariad Duw. Dewch blant bychain, dewch i foli'r Iesu, cariad Duw, cariad Duw. A sylwch be mae'r emyn yn dweud, daeth i'r byd bob cam i lawr o'r nefoedd ein mwyn, a'r pennill nesaf, 2 bennill ymlaen, do bu farw draw ar ben Calfaria drosom ni. A dyna fyddwn ni'n gofio wrth i ni ddod at fwrdd y Cymru. Dewch i ni godi i ganu hefo'n gilydd.
Dwch ni weddio fo'n gilydd. Ein tad yn y nefoedd. Wrth i ni ganu clod i ti, da ni'n cydnabod bod newyddion da am ddyfodiad dy fab di. Nid yn unig yn newyddion da i blant bychyn, mae o yn newyddion i ni gyd, newyddion da o lawenydd mawr. Oherwydd yn bod ni gyd dy angen di, bod ni gyd angen dy faddeuant di. Ac heb ddyfod os ddim gobaith i neb ohona ni. Oherwydd yn natur ni, arglwydd, ydy gwrthryfela a chrwydro oddi wrtha ti. Mi da ni'n gwybod, arglwydd, o'r duedd honno i wneud yr hyn da ni yn feddwl sydd ora. I drystio ni'n hynny neu trystio pobl yn hytrach na ymddiried yno ti, creawdwr nefoedd a deiar. Ti, bugail mawr y defaid. Yr un sydd wedi creu yr holl greadigaeth, wedi rhoi bywyd i ni. Nid i faddau ni, arglwydd am pa mor styfnig mae'n calonna ni'n gallu bod. A trwy dysbryd glân, da ni'n gofyn i ddechrau gychwyn y byddi di'n dod â ni mewn edifeirwch at Iesu Grist i ymddiried yno fo. Ond y byddi di'n parhau i weithio yn bywyda ni ar yn calonna ni fel yn bod ni hyd yn oed ar ôl yr ymddirieddaeth gyntaf honno yn gallu dychwelyd at Grist ddydd ar ôl dydd. Yn cyffesu yn pechod. Nid yn trio celu yn heuogrwydd, ond yn dod fel ag yr yda ni at y gwaredwr yn deud maddau mi. Arglwydd, rhoi mi o'r newydd trwy dysbryd glân y nerth i ymwrthod a phechod. I ddeud na wrth demtasiwn, i fyw y mywyd yn ymddiried yno ti, ac yn ceisio dewyllus di. Ond arglwydd, da ni yn diolch bod yr as di yn golygu, bod yn derbyniad ni yn Iesu Grist yn ddiogel yn bod ni'n methu, yn bod ni'n styfnig. A da ni yn pledio felly y byddi di yn gweithio yno ni, i'n sanctiddio ni, i'n gwneud ni'n debycach i'r arglwydd Iesu ddydd ar ôl dydd. Ac y byddi di wrth weithio yno ni trwy dysbryd, yn amlygu dy gariad di trwy dy bobl ledled y byd. O arglwydd Dduw, da ni yn ymwybodol bod dy allu di yn rhyfeddol ond bod ni yn gallu teimlo'n ofnadwy a annigonol. Ond felly wyt ti wedi pennu y byddi di'n gweithio. Trwy'n gwendid ni, trwy'n ffeiledda ni, bod dy ras di yn disgleirio fwy fyth. Ac felly, arglwydd, da ni yn gofyn y byddi di yn gweithio trwy deglwys ledled y byd. Y byddi di yn eneinio dy bobl pan maen nhw'n tystiolaethu mewn sgwrs, mewn digwyddiadau, mewn gwasanaethau. Da ni'n gweddio am rai o'n plith ni, da ni'n gwybod amdanyn nhw fydd yn mynd allan i gyhoeddi dy air di heddiw. Da ni'n gweddio am y ddau ddafydd, am Steff fydd yn pregethu, ac yn gofyn y byddi di trwy dysbryd glân yn gwneud yr hyn maen nhw'n ei gyhoeddi, nid yn neges trwy enau ddynol, ond yn air o'r nef i'r bobl fydd yno. Iddyn nhw gael eu hadnewyddu, iddyn nhw gael eu argyhoeddi trwy waith dysbryd di. Arglwydd ym mhob peth, da ni'n gofyn y byddi di yn dod yn real i dy bobl. Y byddi di yn cysuro y rhai sydd yn digaloni, y rhai sy'n brwydro hefo afiechydon neu amgylchiadau anodd. A nid i'n dysgu ni sut yr ydyn ni i garu'n gilydd, sut yr ydyn ni i gario beichia'n gilydd. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di rwan yn tawelu yn heneidia ni. Ac wrth i ni nes ymlaen ddod at fwrdd y cymyn, da ni'n gofyn y byddi di ysbryd glân yn rhoi goleini ni. Mae nifer o'r geiriau o gwmpas y cymyn yn rhoi cyfarwydd, ond mae hynny'n golygu yn aml yn bod ni'n gallu crwydro yn meddyliau. Da ni'n gofyn y byddi di trwy dy ras yn nerth yr ysbryd glân yn hoelio'n sylw ni ar Iesu Grist, yn dangos i ni harddwch o,
yn dangos i ni ogoniant buddigoliaeth, y croes hoeliad a'r atgyfodiad, a thrwy ffydd bod o'n uniongyrchol berthnasol i ni yma sydd yn credu. Clyw yn gweddi ni felly, os gweli di fod yn dda. Maddau ni bob pechod, bob hunanoldeb ac angyfiawnder o'r eiddo ni. Melysa yn cariad ni teg ata ti dy hun, please. Wrth i ni ofyn hyn i gyd, trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Mae'n debyg bod rhan mwyaf na chi wedi clywed am y sgandal sy'n cael lot o sylw ar hyn o bryd. Y sgandal am y swyddfa bost a'r anghyfiawnder difrifol bod na gannoedd o bobl oedd yn gweithio i swyddfa'r post wedi cael i cosbi a'i carcharu achos bod na wall wedi bod mewn system gyfrifiadurol. Mae wedi cael sylw eang iawn ar cyfryngau dros yr wythnos dwytha, a mae yna ddrama wedi cael ei chyhoeddi yn egluro peth o'r hanes. Ac yn sgil hynny, mae yna ymchwiliad cyhoeddus, mae'n debyg, yn mynd ymlaen ar hyn o bryd. Ac fel pob ymchwiliad cyhoeddus, be maen nhw'n drio wneud ydy trio gweithio allan be na ddigwydd go iawn. Be ydy'r union ffeithiau na ddigwydd yn yr hanes yma, a trio dysgu gwersi ohono fo. Ac wrth i ni fyfyrio cyn dod at Fwrdd y Cymun ar hanes y swper ola, dwi eisiau ni wneud rhy fath efo'n gilydd. Dwi eisiau ni ystyried be ddigwyddodd yn y stafell honno yn ystod y swper ola, a be mae yr hyn ddigwyddodd yn fanno ymhlith Iesu a'i ddisgyblion, be mae o'n i ddysgu i chi a fi heddiw. Achos pan ydyn ni'n dod at Fwrdd y Cymun, mae ei fod yn rhywbeth bywiol yn dydi. Nid defod wag ydy dod at Fwrdd y Cymun i'r Cristion, ond cymundeb ar Duw byw yn Iesu Grist. Ac felly, da ni yn gofyn bod yr Ysbryd Glân yn cynorthwyo ni i wybod be ddigwyddodd yn y swper ola a pa wersi sy'n na i ni fel Cristnogion heddiw i'w ddysgu. I ddechrau, dwi eisiau ni sylwi hyn. Pan ddaeth y disgyblion at ei gilydd yn y swper ola, mi oedden nhw'n bobl go iawn yn dod o gwmpas bwrdd go iawn i fita bwyd hefo'i gilydd. Mae'n ella bod chi'n meddwl, mae hynna'r peth mwyaf syml wyt ti rioed wedi ddeud, Rodri Glyn. Ond mae o'n bwysig. Mae'n bwysig i ni gofio na pobl fel chi a fi oedd y disgyblion. A pan ddothon nhw at ei gilydd, mi oedden nhw'n gwneud rhywbeth yr oedden nhw wedi wneud o'r blaen. Mi oedden nhw'n dathlu swper y Pasg. Oedd yn arferiad blynyddol i'r Iddewon. Fel yr ydyn ni wedi arfer mynd i bartis penblwydd, neu fel yr ydyn ni wedi arfer cael cinio dolig hefo gwahanol bobl, mae o'n arferiad, ond eto mae o'n special, felly i'r Iddewon. Mi oedden nhw'n dathlu swper y Pasg, ond mi oedden nhw'n gwneud hynny fel pobl gymysg. Ella bod yna rei ohonyn nhw wedi cael salwch. Ella bod yna rei ohonyn nhw yn edrych ymlaen at gael swper y Pasg hefo'r arglwydd Iesu, rhai eraill ohonyn nhw'n bryderus. Wan yr rheswm pam ydw i'n pwysleisio hyn ydy mae o'n gysylltiad pwysig wrth i ni feddwl am ddod at Fwrdd y Cymun yn nes ymlaen. Da ni yn mynd i ddod yn gymysg, yn byw bywydau go iawn. Rhai ohonan ni wedi cael wythnos dda, rhai ohonan ni wedi cael wythnos erchyll. Rhai ohonan ni yn teimlo bywyd a syched am Dduw yn llawn o fwynhad profi'r Ysbryd Glân ar waith ohonan ni. Rhai ohonan ni'n stryglo yn ddifrifol, yn teimlo'n oer, yn llawn amheuaeth neu ofna. Ond felly oedd y disgyblion, ac mi oedden nhw'n dod
i'r swper lle oedd na rhywbeth amlwg iawn yn digwydd. Pryd oedd hi? Dydd Calan oedd hi? Ia, dydd Calan oedd hi. A nath Gwenno fi benderfynu bod yr amser di dod i glirio'r stydi. A lle bych chi'n meddwl, wel, ti'n di bod yn y stydi na'n hir iawn, achos ti'n mond di byw ym Mangor ers rhai misoedd, ond oedd o ddigon i ddeud llanast. Ac y bod yn onest efo chi, ond ar rhai bagia yn llawn o nid y tŷ dwythain i symud, ond y tŷ cyn hynny, jyst i cael ei symud o stafall i stafall, achos bod gennau ddim amser i clirio nhw, ond mi gafon ni clear out o bob peth. Pob pentwr ar y ddesg, pob bag o wedi cael ei daflu i'r gornel. A sortio nhw, mynd trwyddyn nhw, beth sy'n eisiau gadw, lle mae eisiau i rhoi nhw fel bod ni'n cofio lle fyddan nhw'n y dyfodol. Ac un o'r pethau oedd wedi cael ei daflu i le, oedd dyddiadur 2020. A dyma Gwenno ni'n godi fo ac yn deud, cadw? A nes i ddeud, na, dwi'n mynd cadw dyddiadur, ond just dyddiadur gwaith o, I'm siŵr bod o'n eitha diflas, cyfarfod o fama, pregethu fama, just llwyth o ddyddiadau ag amseroedd. A nath Gwenno ddeud, 2020 cadw fo. Pam? 2020 yn flwyddyn, sy'n eisiau fi ddeud, yn flwyddyn hefo cwmwl dros fo, yn flwyddyn arbennig, a da ni gyd yn gwybod pam, dwi'n gorfod deud, mi fysa be o'n i'n neud yn 2020 yn dra gwahanol i unrhyw flwyddyn arall. A mi fyddwn ni yn cofio hynny am byth yn bydden. Mi fydd o yn gwmwl dros 2020, 2021, hyd y byddwn ni'n byw. Mi fyddwn ni'n cael yn atgoffa, mi nath hynna ddigwydd yn do. I'r disgyblion ac i'r arglwydd Iesu, mi ydden nhw'n dod i rywbeth, ac os liciwch chi, y cwmwl dros be ydden nhw'n neud, oedd y Pasg. Mae'n eto, cofiwch, nid y Pasg yr ydyn ni'n meddwl amdano fo, sef Iesu Grist yn marw ar y groes, i ddewon oedden nhw, felly'r Pasg iddyn nhw oedd yr Exodus ynde. Mi oedden nhw yna yn gwledda ac yn cael ei atgoffa o Dduw wedi i rhyddhau nhw fel cenedl o'r Aifft. Felly mi oedd pob peth o gwmpas y pryd yna yn deud wrthyn nhw am edrach yn ôl at ffyddlondeb a daioni Duw tuag atyn nhw fel i bobl o. A pan da ni'n dod at Fwrdd y Cymyn, da ni'n gwneud rhywbeth tebyg. Da ni'n dod a da ni yn amlwg yn cael yn cymell i edrach yn ôl. A mae gynnon ni'r fraint fel Cristnogion o edrach yn ôl at hanes yr Exodus, achos yn ysbrydol maen nhw'n gyndeidia i ni, ond da ni wrth gwrs yn uniongyrchol yn edrach yn ôl at groes Calfaria. Ac yn gweld lle nath daioni a ffyddlondeb a chariad Duw gael ei ddangos mor eglur i ni. Bod ni'n mynd i heiddi fo. Bod ni yn naturiol yn gwrthwynebu gras a daioni Duw, mae edrach yn ôl at groes Calfaria wrth Fwrdd y Cymyn yn amlygu ni natur y Duw sydd wedi dod i'n byd ni yn Iesu Grist. Be sy'n digwydd o gwmpas y bwrdd? Mae yna fita, mae yna yfad, mae yna gofio. Ac i ni, pan fyddwn ni'n cymryd y bara a'r gwyn, mi da ni yn gorfforol, yn bwyta ac yn yfed, a fel dwi wedi deud o blaen, cofiwch, mae o'n fara di gluten ac yn wyn heb alcohol. Ond dwi'n deud hynny achos dim sbio arnyn nhw fyddwn ni. Fyddwn ni yn eu cymryd nhw. Mae o'n weithred gorfforol o fwyta. Sydd yn atgoffa ni o reality y swper ola. Pobl go iawn yn bita bwyd go iawn, yn cofio digwyddiadau go iawn, lle mae Duw wedi dod mewn i hanes a newid pethau. A mae hynny'n bwysig i ni. Achos mae'n hawdd i'n ffydd ni fod yn or-ddeallusol, yn bethau da ni'n meddwl amdano fo, yn hytrach na bod o'n reality gwirioneddol ysbrydol i ni rwan. Bod Iesu Grist a'i gariad yn effeithio ar yn bywyda ni rwan, achos dyna pam mae wedi dod i'r byd i'n hachub ni. Nid yn ddamcaniaethol, nid theori ydy Cristnogaeth, ond perthynas fywiol hefo'r un sydd wedi rhoi ei hun i farw ar y groes yn lle ni. Meddyliwch bod yr disgyblion yma
o gwmpas y bwrdd hefo Iesu. Rhai ohonyn nhw yn mynd i wadu fo, wel, un ohonyn nhw yn mynd i wadu fo. Rhai eraill yn mynd i ddianc munud cafodd o i arestio. Mae Iesu hyd yn oed yn deud yn ydy un ohonyn nhw yn mynd i fradychu fo. I gyd ohonyn nhw wedi bod hefo Iesu Grist, i gyd ohonyn nhw wedi gwrando ar y ddysgeidiaeth Iesu Grist. A da ni'n mynd i roi un o adnodau sydd yn amlygu dysgeidiaeth Iesu Grist i fyny ar y sgrin o Mathew 22. A meddylwch bod nhw'n ista yna a maen nhw wedi clywed Iesu Grist yn crynhoi y gyfraith yn deud y geiriau yma. Be am i ni ddarllen yr adnodau yma hefo'n gilydd? Geiriau enwog Iesu Grist. Car yr arglwydd dy ddiw a tholl galon ac ath holl enaid ac ath holl feddwl. Dyma'r gorchymyn cyntaf a'r pwysicaf, ac mae'r ail yn debyg iddo, car dy gymydog fel ti dy hun. Pan da chi'n clywed neu'n darllen y geiriau yna, be da chi'n feddwl? Da chi'n meddwl am berffeithrwydd? Pwy ydy Iesu Grist? A swn i'n tybio bod chi'n meddwl am yn amherffeithrwydd ni, yn methiant ni. Achos bod ni'n gwybod bod ni fod i garu yr arglwydd ein Duw a'n holl galon, a'n holl enaid ac a'n holl feddwl, da ni'n gwybod bod ni'n methu gwneud hynny. Bod ni'n trio yn gorau weithiau, a da ni'n methu. A da ni'n gwybod bod ni fod i garu'n cymydog, a da ni hefyd yn gwybod sut da ni'n trin pobl eraill. Dwch ni fod yn onast, da ni'n gwybod sut da ni'n trin y bobl da ni wir yn ei caru, a weithiau mae o'n yn gywilyddus. Felly fel y disgyblion, da ni'n dod at y bwrdd Iesu Grist, yn cael yn atgoffa o be mae o di wneud, ond hefyd yn cael yn atgoffa o be da ni di fethu wneud. Y ffyrdd gwahanol da ni di syrthio'n brin o'r nod yr ydyn ni ddim yn heiddi unrhyw ddaioni gan Dduw, ond yn wir o ran cyfiawnder yn heiddi gosbo, am yn gwrthryfel, am yn casineb, am y gweithredoedd neu am y diffyg gweithredoedd sydd yn amlygu yn pechod ni. Ond eto mae Iesu yna hefo nhw. A mae Iesu wrth gymryd y bara a'r gwyn yn cyfeirio at rhywbeth mae o'n mynd i wneud sydd yn mynd i ddod ag atab i'r rhwyg sydd wedi digwydd rhwngtha ni a Duw trwy'n pechod ni. Felly wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, mi ydyn ni'n cael yn annog i wneud yr un fath ac yr oedd y disgyblion yn cael ei annog i wneud. Cofio i ddechrau gychwyn. Cofio arwyddocad be mae Duw wedi wneud drostan ni yn ei fab Iesu Grist. Holi yn hunin. Ydyn ni'n bod yn onast am pwy ydyn ni? Ydyn ni wedi cydnabod ger bron Duw nad ydy pob peth yn iawn yn yn bywydau ni, yn ymwneud â'n gilydd, heb sôn am yn ymwneud ni ag o. Ydyn ni yn barod i ddod at fwrdd y cymyn, nid yn smalio bod pob peth yn iawn, ond yn dod fel ag yr ydyn ni. Yn dod fel ag yr ydyn ni ac yn sylweddoli bod be mae Iesu Grist wedi wneud yn rhodd i ni yr ydyn ni i dderbyn trwy ffydd. Felly peth cyntaf ydyn ni i feddwl amdano fo ydy bod ni yn dod at fwrdd Iesu Grist fel ag yr ydyn ni. I fyfyrio'r be mae o wedi wneud a sut mae hynny yn atab yr angen mawr sgynnon ni fel pechaduriaid yn yn bywydau ni. Yn ail, yn yn darlleniad ni yn gynharach, mi sylwan ni bod Iesu Grist yn naturiol wrth fod yn swper y Pasg yn edrych yn ôl, ond mi oedd Iesu Grist hefyd yn annog y disgyblion i edrych ymlaen. Erich chi sylwi? Ddwy waith mae o yn deud am y deyrnas sydd i ddod. Os oes gennych chi Feibla, gallwch chi edrych hefo fi Luc 22 adnodau 16 ac 18.
adnod 15 i ddechrau. Meddai Iesu wrthynt, mor dair y bym yn dyheu am gael bwyta gledd y Pasg hwn gyda chwi cyn i mi ddioddef, oherwydd rwy'n dweud wrthych, ni fwy taf hi byth, hyd nes y cyflawnir hi yn Heyrnas Dduw. Derbyniodd gwpan ac wedi diolch meddai, cymerwch hwn ar hannwch ef ymhlith i'ch gilydd, oherwydd rwy'n dweud wrthych na dyfaf o hyn allan o ffrwyth y wynwydden hyd nes y daw teyrnas Dduw. Felly, maen nhw'n edrych yn ôl at ffyddlondeb Duw, a maen nhw'n edrych ymlaen at gyflawniad teyrnas Dduw yn yr adnodau yma. Da ni'n meddwl, chydig bach yn rhyfedd, be da ni'n neud ohonyn nhw. Mae Iesu'n gorfodi'r disgyblion i sylweddoli, ond mae yna rhywbeth gwell yn mynd i ddod. Dwi'n mynd i ddiodda, ond wedyn mae teyrnas Dduw yn mynd i ddod yn ei gyflawnder, a mae yna sôn am fita a cyfad yn Heyrnas Dduw, yn does? Ond be mae Iesu yn ei wneud yn fama ydy portreadu be mae datguddiad yn sôn amdano fo fel y wledd fydd yn dod, gledd briodas yr oen. Mae datguddiad 19 yn disgrifio i ni, ar ôl i Iesu ddod yn ôl, pan fydd pob peth wedi cael ei osod mewn trefn, mae yna yn mynd i ddod teyrnas Dduw yn ei holl gyflawnder. Ac mae'n cael ei ddisgrifio fel gwledd briodas yr oen, lle yda ni, y briodfech, yr eglwys, yn cael dod at y priodfab Iesu Grist. A mae yna ddathlu a mae yna lawenhau, achos mae'r rhwyg sydd yna oherwydd yn pechod ni wedi cael ei adfer, ac mae'r cyfnod newydd o deyrnas Dduw am byth yn golygu dathlu di ben draw. Ond meddyliwch be mae hynny'n ddysgu i ni. Pan da ni'n dod at Fwrdd y Cymyn, da ni'n edrych yn ôl at y groes, ond da ni hefyd yn obeithiol yn gallu edrych ymlaen at deyrnas Dduw. Teyrnas Dduw yr ydyn ni wedi profio honni hi'n barod wrth i ni gredu, ond teyrnas Dduw y byddwn ni trwy ffydd yn cael bod yn rhan ohoni hi yn ei gyflawnder ar ddiwedd amser. Pan fydd na nef newydd a deiar newydd. Felly wrth i ni fita a gyfad, mae o chydig bach fel tamad i aros pryd, yn dydi. Oedden ni chwarae gêm efo'r ieuenctid nos Wener. Ac na i ddim egluro'r gêm yn llawn, ond un o'r pethau oedden ni gorau wneud oedd, o'na gwestiwn ac y pawb yn gorau rhoi yr atab oedden nhw'n tybio fysa fwyaf cyffredin. Ac un o'r cwestiynau oedd, pa gwrs mewn pryd bwyd sydd fwyaf poblogaidd? Starter, main meal neu pwdin? Yr atab oedd? Beth ydych chi fel? Pwdin oedd yr atab. Ond, pan da chi'n meddwl am wahanol gyrsia mewn pryd bwyd, mae'r starter, ydy'r gair starter yn Saesneg ddim yn help garw yn hyn o beth. Ond, os da chi'n galw fo'n aperitif neu tamad i aros pryd, mae o yn ffordd wych i ni feddwl beth da ni'n neud pan da ni'n dod at y cymyn. Mae o yn flas bach i ni o'r cyflawnder y byddwn ni'n gael yn nes ymlaen yn Heyrnas Dduw. Da ni'n cael bod hefo'r arglwydd Iesu yn cael mwynhau i bresenoldeb o hefo pobl Dduw. Ond mae'r holl bethau negyddol, drygionus, syrthiedig yr ydyn ni yn ei brofi yn bywyd ni rwan wedi cael i symud o'r neilltu trwy fuddugoliaeth Iesu Grist. Wan, mi oedden ni'n darllen yn gynharach, ond oedden gorchymyn mawr Iesu i ni garu Duw ac aru'n cymydog. A bod ni'n cydnabod bod ni'n yn pechod yn methu gwneud hynny. Ond wrth i ni ddod at Fwrdd y Cymyn a cael yn annog i edrych ymlaen i deyrnas Dduw, mae gennym ni'r gobaith o sut byddwn ni pan fyddwn ni'n cael gweld Iesu fel ac y mae o. Pan mae'r holl bethau siomedig, crwystredig na wedi mynd. A dwch i ni ddarllen, mae hwn yn ddarn chydig bach yn hirach, ond mi ddarllenwn ni y disgrifiad sy'n cael ei roed i ni yn datguddiad 21, o adnod 2 i ddiwedd adnod 4. A gwelais y ddinas sanctaidd, gewch chi ddarllen hefo fi, a gwelais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd
yn disgyn o'r nef oddi wrth ddiw, wedi ei pharatoi fel priodferch wedi ei thecau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn dduw iddynt. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Pa mor odidog ydy'r disgrifiad yna. Ond dwi'n siŵr bys yna lot o bobl sydd ella yn llawn amheuon ac ddim am gredu yn deud too good to be true. Ond mae o yngair Duw i ni. A mae Iesu Grist yn y swper ola yn cyfeirio at y reality yma wrth i ddisgyblion ac yn deud dyna pam dwi'n diodda, dyna pen draw be dwi'n mynd i wneud. Ac wrth i ni gael yn gwahodd i gredu'n Iesu Grist, hwn ydy'r reality, da ni'n cael yn gwahodd i fod yn rhan ohono fo. Felly wrth i ni ddod at Fwrdd y Cymun, da ni'n edrych yn ôl at aberth Iesu Grist, wrth gwrs yn bod ni, ac at ffyddlondeb rhyfeddol Duw. Da ni'n cydnabod yn pechod yn hun, ond da ni'n edrych ymlaen at beth sydd i ddod. A dwi eisiau pwysleisio hynny bore yma. Os da chi'n stryglo, os ydy pechod neu cael eich brifo gan rywun a bod chi yn y cyfnod tywyll yna, cofiwch beth mae'r Beibl yn dweud. Os da ni yng Nghrist dros dro'n unig mae o. A mae gennym ni dragwyddoldeb bendigedig o'n blaena ni achos be mae Iesu Grist wedi wneud. A mae o i fod yn anogaeth ac yn gysur ac yn obaith i ni feddwl am hynny. Meddyliwch amdano fo yn eich dioddefaint achos oedd Iesu Grist eisiau'n pwyntio ni mlaen a dweud dyna pam dwi wedi dod. I roed yr rhodd hyfryd hwnna i chi bod chi'n mynd i heiddi fo. Da ni'n dod at y bwrdd fel ydyn ni. Da ni'n cofio, da ni'n edrych ymlaen ac yna yn ola. Da ni'n ymddiried yn Iesu Grist ei hun. Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanof. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i sy'n cael ei dywallt eich mwyn chwi. Da ni'n dod at Fwrdd y Cymun a mae cariad a gras Duw yn Iesu Grist yn gorlifo, yn dydi? Mae o di mynd i'r groes yn mwyn ni, drosom ni oedd yr hen gyfieithiad. Mae o'n ddibechod, mae o yn sanctaidd ac yn disgleirio yn ei byrdeb. Da ni ddim. Ond mae o'n fodlon cymryd y gosb drosom ni. Gadael i'w gorff gael ei ddarnio, caniatáu i waed lifo yn mwyn ni. Achos bod gynno fo'r fath feddwl ohono ni. Y fath gariad rhyfeddol tuag ata ni. A mae o eisiau i ni wybod hynny. Mae eisiau i ni ddiolch am hynny a gadael i'r cariad yna ddod i mewn i'n bywyd ni trwy ffydd yn sgil gwaith yr ysbryd glân i draws newid yn bywyd ni fel Cristnogion. Fel bod pobl eraill yn profi cariad Duw trwy'r ffordd da ni'n ei trin nhw. Trwy'r ffordd ydyn ni'n siarad efo nhw am y cariad rhyfeddol ydyn ni wedi dderbyn. Mae Iesu'n dweud, dwi wedi gwneud hyn drosta chi. Ydych chi'n mynd i gofio amdana i, a da ni'n gobeithio byddwn ni yn gwneud wrth i ni
ddod at fwrdd y cymyn, ond ydym ni hefyd yn mynd i ymateb mewn ffydd a rhoi yn hyn i'n llwyr i'r arglwydd Iesu. Os hwnnw ydy'r cam cyntaf bob tro, ynde. Deud, dwi ar fai, dwi angen Iesu er mwyn cael maddeuant, er mwyn profi cariad, er mwyn dod i'r berthynas dragwyddol honno hefo Duw. Ych ni ddarllen, dwi'n gaddo, hon di'r adnod ola dwi'n mynd i ofyn i chi ddarllen. Ond adnod sydd yn cynnwys yr un elfen o drosom ni yn disgrifio aberth Iesu Grist. Rhoddodd ef ei hun drosom ni i brynu rhyddid i ni oddi wrth bob anghyfraith a'n glanhau ni i fod yn bobl wedi ei neilltuo iddo ef ei hun ac yn llawn sêl dros dweithredoedd da. Mae Iesu'n ildio ei fywyd o'i wirfodd er mwyn i ni gael rhyddid, er mwyn i ni gael y glendid sydd ond yn dod trwyddo fo, er mwyn i ni fod yn bobl Dduw, yn blant Dduw, sydd yn amlygu hynny wrth i ni fyw yn bywyda yn dangos gweithredoedd da. Yn gorffen efo hyn. Mae yna raglen wedi bod ar teledu dros misoedd cyn Dolig. Ac os da chi ddim yn licio uchder, mae'n raglen i chi osgoi, achos ei henw hi ar Channel 4 oedd Don't Look Down. Ac os yna rhain chi'n gyfarwydd ar rhaglen yma, lot o enwogion ac oedden nhw'n cael sialens i godi pres ar gyfer elusennau cancer. A'r sialens oedd cerdded ar weiran gan troedfedd uwchben stadiwm yn Llundain. Ac mae'r rhaglen yn dangos yr hyfforddiant oedden nhw'n gael cyn hynny. Wel, dwi'n yn gwybod, achos dwi'n wedi gwylio pob un ohonyn nhw, jyst clipiau bach dwi wedi weld. Ond mae'n edrych i fi fel bod nhw wedi dewis y celebrities oedd yn barod o fy uchder. Achos mae'r criw, os welwch chi glipiau'r rhaglen, maen nhw wedi cael eu parlysu mewn ofn, yn gorfod gwneud bungee jumps ac ar ryw gawell yn hongian uwch ben dipyn a balli. A da chi'n gweld clipiau o'r bobl druan yma ar linynna sydd ddim yn edrych yn gry iawn yn trio cerdded. A da chi'n meddwl, be mae hwnna'n ddangos? Wel, gyntaf mae'n dangos i dewrder nhw achos bod nhw eisiau codi pres, ond yn y pen draw, nid faint o ffydd oedd gen nhw oedd yn gwneud gwahaniaeth i oedden nhw'n cyflawni y dasg neu oedden nhw'n ddiogel. Achos os welwch chi yr rhaglen, mae yna rei ohonyn nhw yn gwneud y daith dros y weiran uchel, a maen nhw'n llithro. Ond, diolch byth, mae gen nhw harnes, a mae'r harnes yn ei dal nhw. Ac ella bod nhw wedi mentro yn ei nerthu hynny'n, pa mor gry oedd yr harnes sydd wedi bod yn allweddol i ydyn nhw'n cael i diogelu yn y pen draw yn gwneud y peth peryg yma. Pan da ni'n dod at fwrdd y cymyn, mae rhaid ni beidio meddwl na cwestiwn o pa mor fawr ydy'n ffydd ni ydi o. Y cwestiwn pwysig ydy pa mor gry ydy Iesu Grist, ac ydy'r hyn mae o di ddarparu drosta ni trwy groesoeliad a'r atgyfodiad yn ddigon i'n cadw ni, i'n iachau ni, i'n traws newid ni. Ac atab y Beibl yn ddigamsyniol yndi mae o. Ella bod yn ffydd ni yn teimlo'n simsan ofnadwy. Ond os ydym ni wedi trystio yn Iesu Grist, dim ots pa mor simsan ydy'n ffydd ni, mae afal o yna ni'n hen ddigon cadarn. Ac felly dowch. Fel ag yr ydych chi, yn trystio'n Iesu Grist, yn edifarhau am yn pechoda, nid yn poeni ydy'n ffydd i ddigon cry, ond yn ildio i'r arglwydd Iesu yn trystio, mae o ddigon cry a chadarn i ni ogelu fi. A mae'r hyn mae o di wneud unwaith am byth yn mynd i olygu, os ydym ni yng Nghrist, y cawn ni brofi yr etifeddiaeth yna, nad os na neb na dim yn gallu dinistrio na'i difrodi hi. Ond dwi'n mynd i roed munud bach dawel i ni cyn dod at fwrdd y cymyn, i ni fyfyrio ar be da ni wedi glwad. Ella bod chi eisiau gweddio yn dawel am gymorth yr ysbryd glân. Mi fyddwn ni yn canu emyn ac yna mi ddown ni at y cymyn i gyd fwyta ac i gyd yfed. Ond munud bach dawel i ddechrau.
cyn i ni ddod at Fwrdd y Cymin, mi ganwn ni am aberth Iesu Grist a be mae wedi gyflawni drosom ni. Gorffennwyd y Meseia'r oes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd, talwyd dyled lawn, brynhawn drwy aberth Calfari, gwnaed perffaith iawn trwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni. Wel, da ni wedi clywed am gefndir Iesu a'i ddisgyblion yn ystod y swper ola. Yr edrych yn ôl ar be mae Iesu wedi wneud. Yr edrych ymlaen i ganlyniadau y cyflawni hynny am dragwyddoldeb. A'r ffaith bod Iesu isio ni wybod am ei gariad o ac i ni ddod ag ymddiried yno fo. Ac felly mae o'n wahoddiad agored i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu ac wedi dderbyn o fel gwaredwr i ddod i dderbyn y bara a'r gwyn. Os nad ydych chi wedi credu'n Iesu Grist, mae'r Beibl hefyd yn annog chi beidio cymryd y cymun, felly fyddwn ni'n hollol gyffyrddus i chi beidio a chymryd hefyd os ydych chi ddim am wneud hynny. Ond da ni'n dod fel ag yr ydyn ni
yn gofyn ar i Dduw trwy yr ysbryd glân, yn helpu ni i dderbyn o'i gariad o ac i gael yn bywhau wrth i ni gymryd y bara'r gwyn. Felly mi wna i weddio, ac yna, os daw un neu ddau ymlaen i'n nghynorthwyo fi, mi wnawn ni wedyn rannu y bara'r gwyn cyd-fyta a chyd-yfed. Ond gwch chi'n weddio i ddechrau. O arglwydd Dduw, da ni'n diolch am y newyddion da yn Iesu Grist. Oherwydd aberth ac atgyfodiad dy fab annwyl di, bod na gymod ar gael i ni trwy ffydd ynddo fo. Da ni'n diolch bod y gariad di mor enfawr nes bod dy fab perffaith di wedi mynd o'i wirfodd i groes Calfaria. I wynebu'r tywyllwch hwnnw am yn pechod ni. A trwy gymryd yn pechod ni, bod o wedi sicrhau bod pawb sy'n ymddiried ynddo fo yn cael y glanhad tragwyddol hwnnw. Cael derbyn maddeuant a cael dal gafal yn y gobaith hwnnw am fywyd tragwyddol a cael bod yn rhan o'r wledd honno, lle fyddwn ni'n lan ac yn cael deud halleluia i'r oen sydd wedi marw drosom ni. Trwy dysbryd, cynorthwya ni rwan, plis. Ni edifarhau i gyffesu ger dy fron di, ond trwy gymryd y bara'r gwyn, da ni'n gofyn y byddi di yn cadarnhau yn gobaith ni yn Iesu, yn dyfnhau yn cariad ni, derbyn yn clod a'n diolch ni, a bydd ar waith trwy dysbryd yn plith ni rwan, wrth i ni ofyn hyn clod i enw Iesu Grist. Amen. Mi gymro ni y bara a'r gwyn os newch chi cadw nhw ac yna mi nawn ni gyd-fwyta a chyd-yfed hefo'n gilydd. Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff
sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistriw, ond cael bywyd tragwyddol. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i. Gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Clod i ti o arglwydd Dduw am yr achubiaeth, yr iachawdwriaeth hon. Nad os na neb ohonan ni'n ei heiddi, ond trwy ras, trwy ffydd yn Iesu Grist, ydyn ni'n cael derbyn o'th ddigonedd di. Arglwydd, da ni'n gofyn am i ti barhau i weithio yn yn plith ni. Ar i ti barhau i weithio yn yn byd ni, fel bod mwy a mwy o leisia yn canu teilwng i'w roen. Clod i enw Iesu Grist. A diolch i ti, Dad, Mab ac Ysbryd Glân, am yr hyn yr wyt ti wedi sicrhau trwy'r arglwydd Iesu. Cliw o'n gweddi, ennyn diolchgarwch mawl a gobaith cynyddol yno ni, mwyn i ni fyw clod i ti. Amen. Da ni am orffan yn canu am fawredd cariad Duw. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Dwch i ni godi i ganu.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.